ndabumva muri bande kumukuza nkiri mutoya mama wanje niwe yahora akunda kumbwira ngo abamarayika baba mw'ijuru, ariko maze gukura niho naciye menya ko mama wanje aramubesha. gute mama besha gute maze gukura naribaza none niba abamarayika baba mw'ijuru wewe waje hano gukora iki? Shatse kuvuga ko wahuye na marayika nawe? Ikiza nuko n'ikibazo nagitoye, ariko navyisanzemo nyene ndavyakiye. Kumbure ko nabitomboreyemo nkagira amahirwe niba uri marayika aje uzanana mw'ijuru akaba ari jeje nyene twahuye. Mwisanzwe kuba ndiko ndabikubwira nkuko nawe n'ibindi ari wose yabikubwira, ariko kumenya umutima w'ukuri uri kubikubwira nivyo biba bigoye. Just trust me, unyizere, si nyine gusa bizokuba ukuri. Kuba twicaye hano imbere bishasha cyane kabisa. Manzi mbwire kwanza ahantu habona gute? Cyane ndahabona neza, hasa neza, harasayanga na vrema. Urabona ari ikintu cyatumye ndaguhamagara hano mama? Wego mwana ngo naguhamagaye aha ngo nikwicara bisanzwe nyene uko. Nari mfise ikintu nshaka ko tuvugana uno munsi.
Bwira mwana nje numve. Mama, urabona ubu nahejeje amashure kandi urabona nta bintu byo gukora ubu bihari. Naguhamagaye ngaha kugira ndakubwira yuko mfise umuhungu dukundanye. Umuhungu dukundanye nashaka kuzomukwereka kugira ngo umumenye, naho muzohurira mw'ibarabara uzumwubahe, uzumuramutse nk'umugwe. Sinzi icyo wobivuga ko nawe byumva gute? Ariko ga mwana wanje, none uwo muhungu mukundanye ari ngaha? Urazi je ko nkunda kenshi ntaba ndi mu bundi mba ndi mu bya business. Urabizi ko papa wawe ibintu yasigiye ari je bitegetswa kubikurikirana. Iyo bari ngaho kugira tuyage tuvugane, je ninamubona ari mu nzira turamukanye mvuga ati uyu n'umuko wanje. Mama, ndabizi by'ama business yawe ko bitoroshe kandi ndazi ko bikugora. Niyo mpamvu nahisemo ko uno munsi woza tukicara ngaha tukayaga tukavugana nk'umubyeyi n'umwana, nkakubwira ukuntu bimeze. Ntari ngaha aha turi gusa, ari ngaha mu Burundi. Ari ngaha mu Burundi, ahubwo rero cyari gitumye hanini nshaka ko tuvugana. Urana wo kumwanya kugora, urabizi yuko wama wagiye hanze wa muri muvyi wawe wa mura. Nashaka ahubwo wowe upanga umwanya ushobora kubona ko ushobora kuronka kugira ngo nzobahuze muvugane, hama umumenyane nyene. Ivyo mwana wanje. Ariko ga mwana wibuke yuko ndafise umuzigo natumye Dubai nturashika muri no minsi. Ariko nibaze muvuganye nko mu minsi 2 canke 3 ukamurondera ukamuzana kugira tuvugane, kuko urazi ko mwana wanje yarakunsigiye bisaba ko ndakuronderera rasi ukaronka ico fungura. Mu minsi 2 canke 3 uzomubwira aze tubonane mugihe ntazoba baja gutora imizigo yanje. Mama, ego nzomurondera ndamuzana, ariko hari ikintu nyamukuru nashaka ko tuvugana cyatumye hanini ndaguhamagarira ngaha. Urabona zijya ngeso ziwawe, zijya ngeso zawe ufise, urabizi mama namye ndakuba kandi urazi ko nigeze ndakubuza kuja mu byo wishaki. Rero zijya ngeso ufise uze wiyaranje umbabarire, ntuzizane ku muhungu dukundanye. Urazi ko umuko ari umuntu wo kuba. Mama, ndakwinginze ntuzizane kujya muhungu dukundanye, zogufashije. Nitwa Fisto. Buka nyine haruguru gatoya mukamenye. Iyo ndabona mwashitse ndababona turabakiriye turabanezererewe. Nejo canke hirya yejo karibu. Muri sanze ni muhira. Yego. Murakoze. None kenti yakutazimanya umushitsi. Ubaza icafata. Namubonye kwe. Ndakwakiriza ikintu. Nuragize izuba na Jeko. Ubona akeneye gukatara amazi. Amazi?
hari iminage yanjemo mbona umengo nshobora gucera niko murika nkagenda kumbure n'ibyakunda twashobora kuyaga abakunze twabishimiye abaye ikaze mu munsi neza ndazo kusoma umushikane kushana mama ndate kwa sawa Tanzania hano Tanzania muri wapi? kugira ngo ndakuzane ngaha kwari kugira ngo ndakurinde. Ndinda? Good. Mama ndibaza nawe uzi kuza ngaha rero hari kuko umutekano wawe kuko kubera ko mama utamuzi nibaza kubwiye muhira byo wabibi ku nk'ibi bintu nyuma je ntavya nzigamo mbona nico bituma shobora bagomba ko niba atabinzigamo nanje ndagukunda rero sinshaka gutakaza mama sinshaka no gutakaza nawe kuvuga mama bimenye ibi bintu yonyica gusa umenye yuko jewe ibintu byo mu mahoteli je ntavyo nkunda bro ntavyo nkunda na gato sinzi rero ko bizokwama uko nibaza ko atari ko bizokwama sawa nta kibazo ntangorane gusa nyine nari mfise amakenga naguma nibaza kubera iki unzanye ngaha ufise muhira ufise utaha sinarigora gushaka kuvyibazako ariko nta kibazo urumva ko bikubangamira birambangamira nyine no muri hoteli ega muri hoteli saha abantu biyubashe nawewe nkaciye tumva hari ico ngomba gukora rero kubera ko ndagukunda sivyo sinibaza ko hari n'irindi joro ndindiriye sivyo icyo namaze kubishikamo kubaduhura ijoro rindiriye ni jewe namaze kurironka kera ndakunda I love you. Love you too much. Allo? Ndabumva. Muri bande? Shiminde kumukuri. Usanga ari umuntu yari yibeshe nimero nanjye sinzi wari. Kutishimye. Kubera ko ariko ambwira ibintu bitumvikana. Okay. Nakibaza. Ndiko ndabona hasi nahageze gutaha. Kanje muri dushe noge dusohoke sivyo?
nashaka kuza muhira. Ego, hari ikintu nshaka ko tuvugana. Ego. Oya ntabyo kwicara mu kabare. Oya nshaka twicare muhira nyene. Oya kenti yasihari. Kenti yasihari kabisa. Sawa. Uraje none? Sawa. Kentia! Kentia! Yo umwana ari mu bikiga yemwe. Kentia! Ngo hano. Kama Kentia. Nagomba ndagutume wa muzigo washitse wavuye Dubai. Kuko byari ibintu bifatiriye ngomba nkore. Ndaza gusanga nko masaa 8. Sivyo none mwana. Mama je ivyo kuva ryari ntuma muri ivyo je katavyomenyereye byagenze gute? Nakantu gato akamfatiriye masaa 8 cyenda gusangaye gusa ndaguha nimero y'umuntu aza kubigufashamo sivyo? Mama je ivyo ntavyo nzi nta n'umunsi n'umwe ndabijyamo urazi ko tutigira tunajyanayo je ivyo ntavyo noshobora. Kentia wowe ugomba kungabira ibi byose ndabikora ku neza yawe. Mama si ukugabira jewe ntavyo noshobora ko sindigira ndabijyamo ivyo bintu. Ndaguha nimero y'umuntu abigufashamo ntugire ikibazo mwana sivyo? Rushavu? Okay. Nimero ndaguhaye ni wahashika ucurondera umuntu wabigufasha. Izina ni gwiki? Yitwa Eric. Nene kenti kumengura shavu. Mama, so ndakini ego gari. Mbe nzakumutera telefone ndahageze. Ego. Uri mu vyumviro biye. Reka namenye ivyo. Ibi bintu ntibyari bikwiye kuba. Ega Kentia ndamukunda. N'amakosa nkoze. Ibaze nk'ibi bintu bigiye hanze. Nende babitwaye hanze nta muntu nawe. Kana n'ivyo. Ahantu turi nubwo imbeba yoca ngaha. Yo nyine yashobora kubisohora hanze. Kuko icyaha dukoze n'Imana ntiyocihanganye. Nimba nawe wamfasha ubu nyine nagufimye. Ufashe soke nyine. Kandi wowe ukoze soke hano. Nabindi nati aba kwingwa nyene. Abafashe soke hano hano. Oya. Ntabwo reka n'ivyo. Ibyo nibikishe. Ibi nibiki mbonyeshe. Mama. Ibi nibiki.
sheri niki ntakoze bwawe niki ntakoze bro sheri niki nakoze ndakwinginze umbwire niki nakoze ku bwawe niki nakoze ku bwawe Kenti sheri niki nakoze ku bwawe jewe Mbabarira Kenti gukunda sivyo uru niko rukundo nkunda uru niko rukundo nkunda mama ndacumara mpara ndaba mama urakoze unkoreye ibiga mama ibi nibyo unkoreye urakoze gusa nari ndabizi ibi muri ko muragira nari ndabizi agakino murimo murakoze ndagushimiye uranyeretse urukundo icyo nicyo Kenti